Państwa i serdecznie to jest Arena, to jest Gdańsk! I prosto człok na Widelski! Powróćmy do tego! I Flicker tu inny backslip, przepiękny trik. Czekamy na Przemka, Szemo Abramowicz, ale brawo, brawo, brawo! Zobaczcie, jak musi się ustawić! Tam z tyłu nie ma zabezpieczenia! Czekamy na drona, teraz do góry i pięknie idzie nam ta fala i znowu chowamy i dron robi drugie kółeczko, ergo Arena, ruszamy z falą numer 2, to jest Bałtyk, tu jest Gdańsk, ależ to pięknie idzie i wszyscy bijemy rekord świata. Panie, panowie, jest